Mi malevurot Israel otan mimne En bechador yakum hagibor go'el ha'am Mi malevurot Israel otan mimne En bechador yakum hagibor go'el ha'am Shema bayamim ha'em b'zman hazeh Maccabi Moshiach ufodeh ובימינו כל עם ישראל יתאחד יקום להיגאל. Page 10. Yikadav Yikadash Merabam. Bielma, die Brakatim Kuteba Chai, Konumikon, Kedakabit Yisrael, Bagalisman Karibim, Amen. Yehesh, Ramarach, the Alam, Amaya, Yeparach, Bishrakun Essay, Vitadar, Vitalosh Mikudusha, Briku, Le Aid, Namakatavashira, Chushukatav, Nechem, Atadrim, Mavim, Amen. Tigabels to Hall, Vaton, Israel. Without Hondi Shmavim, Amen. Yehesh, Lamarovi, Shemayim, Bachayim, Alan Kasravim, Amen. O Seshalom, Mafuya, Seshalom, Alinava Koisrael, Bimroho, Amen. Please rise. Alenu le Shabeach, La Don Hako, La Take La Leotse, Herbreshit, Shelo, Asanu Kure, Haratzot, Velo Hosamanu Kushukot, Hatama, Shelo, Sam Chelkenu Kahem. Vegohor aleinu kecho hamonam v'anachnu korin umishachavim umodim lefnei melech malchei hamlachim hakadosh baruch hu. Hakatuba Tortachanayim Lochli Allaham Ba'ed Bene'emar Behaya Adonai Lemelech Al Kol Haaretz Bayom Hahu Yeh Adonai Echad Ushemo Echad. Mourners Kaddish. Yitzgadal v'yitzgadal shemer abak v'yalma tizah kirutei v'yamich malchutei v'chayekon v'yomechon v'chayei tochal beit Yisrael v'agala v'zman darim v'hu amen. Yehei shmei barach le'olam lamei amen. Yiparach v'yishtabach v'yipahar v'yitzolam v'yitnasek v'yitadar v'yitalech v'yitalach shemei degusha v'richu Le'ela kol bechata v'shirata tushbechata v'nechamata damiram b'yalma v'yitru amen. Yehei shlama rav avin shamayim v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. Oseh shalom v'yimru Yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. We're going to ask all the people that are here in person to come close to the menorah. We on Shabbat and Hanukkah coincide. We light the menorah first, then we'll do a little bit of Shabbat, so Hanukkah and Shabbat songs, and then we will light the Shabbat candles in a little bit. You can help with the fire. You can find the Hanukkah candle lighting on page 307, page 307. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. הנרות הללו אנחנו
אנחנו מדליקים הנרות הללו, אנחנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשובות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. על ידי כהניך הקדושים וכל 8 ימי חנוכה נרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד, כדי להודות להלל שמך הגדול על ניסיך ועל נפלאותיך ועל ישועתך. מה עשו ישועתי, לך נאה לשבח, תיכון בית תפילתי ושם תודה נזבח, ותכין מטבח מצר המנבח, אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח, אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. You may be seated. In 10 minutes, we might ask the whole Geula family to come and light the Shabbat candles after we do some Shabbat singing with the instruments until the sun really sets. And we're very happy to have Elliot helping us out as well. And I forgot, for the kids, it's Shabbat, sort of, so there's no gelt, but I have Hershey Kisses, so I think it will do the same thing. Page 14. ידי נפש עפרה חמה משוך עבדך ארץ עונך, ירוץ עבדך כמו איה, ישתחווה אל מול הדרך, ירב לו ידידותה מנופת צוף וחותם. אדוני זיכרונה נפשי חולת אהבתך, אנא הנה רפנה לה בהרות לה נועם זיוה, אז תחזק ותתרפא והייתה לך שפחת עולם, ותהיימו רחמך וחוץ נא על בן אוהבך, כי זה כמה נכסוף נכסף לראות בתפארת ועוזה. ופרוס חביב עלי את הקר שלומך, תהי ארץ מכבודך, נגילה ונשמחה בך, מהר אהוב כי בא
המועד וכונני כי מעולם Page 15. Lechu neranena ladonai, naria lesorishenu. Nekadma vana betoda, bizmirot naria. Asher lo Arba'im shana akud bedor, va'omar am tohe levavhem, vehem lo yad'u dracha, asher nishbati ve'api im yiva'u el menuchati. Page 16. Shiru l'Adonai shir chadash, Shiru l'Adonai kol haaretz, Shiru l'Adonai baruch hu shemo, Basru b'yom Yeshuato, Sabru v'goyim kevodo, B'chol ha'amim nivzota, Ki gadol Adonai, עוד והדה לפניו, עוז ותפארת במקדשו. הבו לאדוני משפחות העמים, הבו לאדוני כבוד ועוז. הבו לאדוני כבוד שמו, שאו מלכה ומולך זרועותיו. השתחוו לאדוני בהר הקודש, חילו מפניו כל הארץ. אמרו בגויים אדוני מלך, עתיקון תבל בתימות. ידין עמים בהם שרים, ישמחו השמיים ותגי הארץ. ירם הים ומלוא יעלו שדי וכל אשר בו. אז ירננו כל הצייר לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק, והעמים באמונתו. ינאי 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 Page 17. Adonai malach hagel haaretz, yismechu im
Light is stored for the righteous, joy for the honorable. Rejoice in Adonai, you who are righteous, acclaim the holiness of God's name. Or zaru ala sadik, or yisrei lev simcha, simchu sadikim b'Adonai, vehoduhu lezecher kodsho. 18. Mizmor shiru l'Adonai, shir chadash, ki niflaot asa, Hoshia lo yimino, uzro kodsho, hodi Adonai Yeshuato, lene hagoyim gilad tikato, zachar chasto ve'emunato, לבית ישראל, ראו כל עמי הארץ, את ישועת אלוהינו, הריעו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות בקול השופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים כולו, תבל ויושב בהבה, נערות ימחו כוכב, יחד הרים ירננו, לפני אדוני גבעה, ישפוט הארץ, ישפוט תבל צדק, ועמים במישרים. לה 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 לה. Page 19. Adonai malach yegezur amim, yoshev keruvim tanu ta'aretz. Those melech mishtam, Moshev Adonai Elohim. Romemu Adonai Eloheinu, v'hishtachavu lehad kodsho, ki kadosh Adonai Eloheinu. We rise on page 20. Mizmor leDavid. Havu Adonai b'nei Elim, havu Adonai kavod va'oz, havu Adonai kevod shemo, ishtachavu Adonai behad kodesh, kol Adonai ha'amanim, el hakavod nirim, Adonai hamayim, hamayim rabim, kol Adonai ba'koach, kol Adonai be'adar, kol Adonai shover harazim, v'yishaber Adonai et arzei halvanon, v'yarkidem kemo eged Levanon, v'sirion kemo ben re'emim, Levanon v'sirion kemo ben re'emim. Kol Adonai chotev havodesh, kol Adonai yachil midbar, yachil Adonai midbar kadesh, kol Adonai yonel hayalot, vayechesov yeharot, ובחלוק כולו מרחבון, כולו אומר כבוד. האדוני למה הוא ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום.
Haley, Natasha, and the family up to light the Shabbat candles. On purpose. Sorry. We can take the light towards us with emotion, with our hands 3 times, or any tradition that you have. Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav, v'tzivanu להדליק נר של שבת. להדליק נר, להדליק נר של שבת. להדליק נר, להדליק נר של שבת. May be seated. Thank you, Yasher Koach. May the light of Hanukkah bring us the gratitude of miracles, and may the light of Shabbat bring us the peace and serenity that goes along with that as well. We say Amen. Page 21, we welcome in the Shabbat with the Chadodi. לחדודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לחדודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ותפארת לתהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו בנרחה, כי היא מקור הברכה. מראש מקדם נסוכת, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך אמרך, קומי צאי מתוך חלפך, רב לך שבט בעמק אבך, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערי מאחר קומי, לבשי בגדי תפארתך אמין. היד בנשאר בית עלי, קרבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי בא אורך, קומי אורי, אורי אורי, שתדברי, כבוד עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקמי, מה תשכחי ומה תמי. פח יחסו עניי עמי, ולפניך עיר אצילה. לך דודי
לקראת קהלה, פני שבת נקהלה, והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל אלוהיך, יסיך עלייך אלוהיך, כמסוס חתן הקלה, לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקהלה. ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי, היד איש פן פרצי ונשמחה ונגילה, לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקהלה. הואיל ושלום עטר קהלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמונה עם סגולה, פה ייחלה, פה ייחלה, לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקהלה. You may be seated. We acknowledge that one of our own congregants, Barra Berger, passed away this week, and we offer his family Hamakom Yenachem Elchem B'toch Shar Avalet Yerushalayim. May God comfort all those who mourn. Continue with the Psalm for Shabbat on page 23. מזמור של יום השבת, טוב להודות אדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ומנתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל. ותרם קירם קרנים, בלותי בשמר רענן, ותבט עיני בשורי, בקמים עלי מרים תשמענה אוזני. צדיק אתה מה יפרח, כארז בלבנון יסכת, שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו, עוד ינון בסבע, דשנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צור לי, ולא עלתה בו. מקולות מים רבים אדירים משפריים, אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש. אדוני לאורך ימים. Mourners Kaddish, page 24. Yitkadal v'yitkadash shemei rabak, v'yama divra kirute v'yamich machute, v'chayechon v'yomechon uv'chayei decho beit Yisrael, v'agala uv'izman kari v'imru amen. Yehi shmei rabba mevarach le'alam lamei amen. Yiparach v'yishtabach v'yipa'ar v'yitramam v'yitnasek, v'yitadar v'yitaleh v'yitalach Shemei de Kudusha Brichu Le'ela min kol berchata v'shiratak Chush berchata v'nechamatak
Damiran Biama Vimru. Amen. Yehe Shlama Rabbamin Shaman. Bechayim Aleinu V'Yako Yisrael Vimru. Amen. Oseh Shalom Miramak. Huya Aseh Shalom. Aleinu V'Yako Yisrael Vimru. Amen. You may be seated. Shabbat Shalom. Happy Hanukkah to everybody. And Yasher Koach to Elliot and to Chazan for leading us in Kabbalat Shabbat and really helping us to get to the serenity of Shabbat. And I have a dreidel, which many of us know. I hope you had a chance to play. If you haven't, we have 3 more nights, including the night is young tonight, so I'll say 3 more nights to play with it, just in case if you want to know the rules and learning a little bit of Yiddish. If you land on the gimel, then you get ganz, you get all of it. If you land on the hay, then you get hab, which means half. If you land on the shin, that's the harder one. You have to shtel, you got to put one in. And then nun is nisht, means nothing. So that's the kind of way to remember, if you know a little bit of Yiddish, on how to play the game. And so does this teach us anything is the big question. And I learned from an interesting source this week that it does, the dreidel does. I found a website by Cassandra Karpiak, who is a Danish-Canadian financial blogger. There's plenty of personal finance bloggers out there that teach us on how to handle our finances. So what do you say? I have no clue if she's Jewish. I'm going to make for now the assumption that she's not. So what is a non-Jewish Danish-Canadian blogger talking about the dreidel? So she actually has what to say about it. She points out that there's a story that Jews like to tell about the origin of the dreidel. I'll probably put it more into the Middle Ages, but I'll put it where they say it is. And that during the time of the Hanukkah persecutions, or before the Maccabees rose up, that Jews couldn't practice their religion. They couldn't study Torah. And yet Jews proceeded to do so. They loved the Torah. They loved knowledge so much. But what would happen when the authorities would come? And this could be either in Israel during the time of the Assyrian Greeks, or even in Europe when there were times of persecution and censorship, when the non-Jews didn't want us to learn, but sometimes they would come and find us learning. And so according to the story, to the legend, that they all had their dreidels with them right next to their books, and a little bit of gelt. And whenever the authorities would come in, everyone's sort of like, hush, the authorities are coming. The books would quickly go away, and the dreidels would come out, and they would start to play dreidel. So when the authorities would walk in, they wouldn't see any learning. They would see them playing a little game, gambling. They might even invite the authorities to come in, maybe take a little bit of the pot, whatever it is to make sure that they stay safe. And then when they left, they can continue to study. And so this blogger, Cassandra, says that one of the dreidel things it teaches us is to always seek out knowledge. Now, for her, she wants to make sure that people understand their own personal finances and don't get duped into something else. And thinking about dupe, when it comes to investment, it's about odds. It's not quite like gambling, even though there's some arguments right now that when it comes to crypto and all the other stuff that we know that can be like gambling, but it's just recognizing risk and benefit and risk and reward, and just knowing that. And so she does point out that as gambling goes, that the odds in dreidel are quite high. You think about it, you got a 1 in 4 chance of getting the whole pot, 1 in 4 chance of getting half the pot, so a half a chance of already getting some extra money out of it, and only 1/4% chance of actually having to lose money and put it in. But she says it still is a reminder to us to just make sure you know what your risk tolerance is. I sound like my own financial advisor. What's your risk tolerance? But what she also just noticed is that it's about sort of how we can go through life in terms of what we think about money. What is our relationship with money? And so she writes, we can do 4 things. We can do nothing with it, kind of just let it sit there. And then again, there's not much value judgment in all this and some things. We can give all of our money and not want any of it for ourselves, be totally selfless. We could be greedy and want the whole thing for ourselves. And then there's sort of that ideal balance, perhaps, she says, between giving and taking.
and just recognizing that when it comes to our relationship with money, that often it might be, yeah, how can I earn some more? And there's nothing wrong with that, but making sure once you get some to always be giving and sharing with others. And so that's where I guess her financial blog comes in terms of the holidays, is this is the season of giving. Now for Hanukkah, it's giving gifts. And so we just have to remember, why are we giving gifts? Why are we, in this whole Hanukkah Gelt business as well? And all of that we can learn from just a little dreidel. Shabbat Shalom. I invite us to rise, and I see that more of our students are coming, Johnny and Simon, and we're going to do the Baruch Hu on page 28. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. May be seated. Baruch Adonai Eloheinu melech haolam asher b'drom. ומביא יום מביא לילה, מבדיע ונמבין לילה, אדוני צבאות שמו, חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המעריב ערבים. אמן. אהבת עולם, בית ישראל, עמך אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. הקן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך, לעולם ועד. כי הם חיינו, באורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. תורתך תשיא ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך ובביתך ובבתך בדרך ובשופטיך ובקומך, וקשרתם מאוד על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. ישם לכם בניתם. Remind you, boy, make it. אדוני אלוהיכם אמת, ומלאכתו זאת תקיים עלינו, כי אדוני ומלכותו ברצון קיבלו עליהם, משה ומרים מפני ישראל הכנו שירה, בשמחה רבה, ואמרו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורתי לו,
אוספלה, מלכותך ראו בניך, וקיים לפני משה, זה לי, אנו ואמרו, la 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 Adonai yimloch le'olam va'ed la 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 ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני קהל ישראל השכיבנו אדוני לשלום ועמיתנו מזינו. Our sorrows dissipate in the presence of an infant's smile, and old man's words revive our will to wish. Your hints are everywhere, your miracles are everywhere, your signals in the most remote of places. You are here, and we fail to say the words, Ma Tov. How good our breath, our rushing energies, our silence of love. ושמור צאתנו בואנו לחיים ושלום מעתה ועד עולם ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. We rise on page 34. שמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. בני ישראל, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ששת ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. יתקדש ויתקדש שמי רבה. אמן. ימד ימרח רותי וימליך מלכותי. בחייכון וביומכון וחיי תכל בית ישראל. בעגלה בעגלה ובזמן קריב במהירות אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ועלמי עלמיה. יתברך יתברך וישתבח, יתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלה. שמי קדושה בריחו לעילא מן כה בחטא ושירתה. תושבחתה ונחמתה תמירן בעלמה במהירות אמן. Take a few moments for the private Amidah. There's a lot of extra prayers today. It's 35 to 38, and we add the paragraph for Rosh Chodesh Tevet on page 36 and for Hanukkah on page 37.
על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו הימים ההם בזמן הזה. Continue on page 47. Page 47. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל אלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא עליון בונה שמיים וארץ. מגן אבות מדברו מחיה מתים במאמרו אל הקדוש שאין כמוהו המניח לעמו ביום שבת קודשו כי בם רצה להניח להם לפניו נבוא עם ביראה ופחד ונודה לשמו בכל יום תמיד מעון הברכות. אל ההודעות אדון השלום מקדש השבת ומברך שביעי ומניח בקדושה לעמד ושני עונג זכר למעשה בראשית. אלוהינו ולאבותינו רצה במנוחתנו. לה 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 קדשנו במצוותיך ותנך כן בתורתך שבענו מטובך ושמחנו בישועתך וטהר ליבנו לעובדך באמת והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון שבת קודשך. וינוחו ישראל מקדשי שמך ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן.
יתקרב יתקרא שמי רבה, Amen. ויאמר דברי חירותי, וימליך מלכותי, וחיי חון ומכון, ובחיי לכל בית ישראל, חגלה ובזמן קריב אמרו, אמן. יהי שמי רבה מברך, לעלם ועלמי עמיה. Yibarach. יתברך וישתבח ויתפאר, ויתרום ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלה, שמי קודשה בריחו, לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דמירן ברמה, ואמרו אמן. תתקבל צלות רבתון דכו ישראל, קודם אבון דבי שמיה, ואמרו אמן. יהי שלום רב מן שמיה וחיים על לבבו ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו amen. We rise for Kiddush. Anyone under 18 is welcome to come have some grape juice after Kiddush if they want to come join us. Hold a cup and then sing the first line nice and loud. DJ and Charlotte, you want to come up for Kiddush? Sing the Baruch and the Boreh. Ready? You guys start it. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratzavanu, v'shabbat kodsho b'ahava u'b'ratzon, inchilanu, zikaron lema'aseh v'reshit. כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת, ואותנו קידשת, מכל העמים, ושבת קודשך, באהבה וברצון. הנחלתנו, ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. Amen. Why don't you guys stay up here for a journal of all the siblings and cousins. Continue with Aleinu, page 51. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית. שלא עשנו כהי הרצון, ולא שמן כמשכות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגור עלינו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שהוא נוטה שמיים ויוסר הארץ, ובמושב יקבול מהשמיים ממעלה, ושכינתו זו, וקרובי מרומי. הוא אלוהינו אנוכי, מלכנו חפשו, כך כתוב בתורתו, ויצאת היום, והשבות אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים, בשמיים עמהם, ועל הארץ מתחת אין עוד. והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Mourner's Kaddish. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah.
V'yama tivra kirute v'yamich malchutek. V'chayechon v'yamechon uv'chaye techol Beit Yisrael. Agala uvizman kari v'imru amen. Yehei shmei Rabba Mavarach le'alam lamei amen. Yiparach v'yishtabach v'yipa'ar v'tomam v'naseh. Yitadar v'yitaleh v'yitalach. Shemei dikdusha v'richu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Shush b'chata v'nechamata. Damiram v'yama v'imru amen. Yehi shalom Rabba B'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom mimrama. U'yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. You may be seated. Again, Yasher Koch to Chazan Shamash, and this time to Johnny and to Simon for helping lead today. It is going to be cold tonight. We all know that. The weather outside is frightful. But tomorrow morning, it's going to be nice and warm in here, 9:15. If you want to see something cool, we have to take out 3 Torahs from the Ark. We have to read the Torah portion. We have to read about Rosh Chodesh. And it is Hanukkah as well. So I hope you all join us for that. And 4:20 tomorrow afternoon is Mincha. And with that, we're going to conclude with Adon Olam on page 54. Adon Olam Hashem Alach B'terem Kol Yitzir Nivra Le'et Nasa V'chefsoko Hazai Melech Shemo Nikra Ve'acharei Kichrotacho Levado Yimloch Nora Ve'hu Haya Ve'hu Hove Ve'hu Yeh B'tifara Ve'hu Echad Ve'ein Sheni Lehamshilo Le'achbira Beli Reshit Beli Tachlit Ve'lo Ha'oz Ve'ha'misra Ve'hu Eli Ve'chai Goali Betzor Chevli Be'etzara Ve'hu Nisi Umanosli Menat Kosi Be'yom Ekra Be'yado Afkid Ruchi Be'eti Shan Ve'aira Ve'im Ruchi Gebiati Adonai li ve'lo ira ve'im ruchi gebiati Adonai li ve'lo ira. Shabbat shalom, everybody, and stay warm. Happy Hanukkah. Happy Hanukkah. Hanukkah, Hanukkah, Shabbat shalom. Shabbat shalom. Everybody. Gather round the table, we'll give you a treat. Say we want to play with and lots to eat. And while we are playing, the candles are burning low and bright. One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago. Chag Sameach. Chag Sameach. See you tomorrow, God willing. October's babysitting on Monday. Yeah. Yep, Monday, because she's out in the, Yeah, she's in 5 towns. she's in the 5 town, and she's working, and David will be there with his parents, so that's fine. He's actually babysitting. He's actually with us. He's doing really well. Exactly. We'll just take the luxury tax. Right. That's the other team. The other players, the other owners want that. I mean, in some way, it's like. Yeah, it's just that the teams with very low salaries, Yeah, but the chemistry's got to work, you know. yeah.
yourself a championship. Exactly. That's what the Dodgers thought last year. Right. Okay.